Ajorinngilara parteeqarneq. Kisianni mianersuutissaqarpugut aamma parteeqarnerup iluani. Parteepput ataqqillugu aammalu pingaartillugu taassuma siunertaa sulinitsinni atortussaruarput. Kisianni taamaakkaluartoq tassa taanna pingaarnerpaajuvoq, parti pingaarnerpaalissanngimmat. Tamatigorluinnaq sullitatta innuttaasut sullinnerani suna taakkununnga pitsaanerusussaasoq tamatigut qalliussooq. Parti qallinngunngisaannassooq sullissinermi taama itsimi. Taamatut oqarpoq nunatsinni naalakkersuinikkut suliaqarlutik ingerlatsisimasut arnartaat eqqaaneqartillugit ilanngutinngitsoorneqarsinnaanngitsoq Agnete Nielsen Narsarmioq. Naalakkersuinikkut suliaqarnini piareernaatsuinikkut aallartissimasoq Annitap nammineq oqaatigaa. Tassa kommunalbestyrelsimut qinersisoqaqqajaalersoq 1954-imi Narsamut pigamik aperineqarsimavoq qinigassanngortinniartumut kinguartissaarusunnersoq. Namminerli naalakkersuinikkut sulinissamut soqutigisaqannginnami itigartitsisimavoq. Taamaakkaluartoq qinersinerup kingorna inunnik isumaginninnermut ataatsimiititaliamut qinigaaffimmut qinigaanngitsutut ilaasortanngoqqutikkami akuersivoq siulittaasunngorlunilu. Kommunalbestyrelsimi ilaasortaq kinguartissaaffigisaa qinersinerup kingorna piffissarujussuanngitsoq qaangiummat aallarpoq, taamaalillunilu Annitap kommunalbestyrelsimi ilaasortatut sulini aallartippaa. 1989-ip tungaanut kommunalbestyrelsimi ilaasortaanermini 1960-imiit siulittaasuusarpoq, iluarsaaqqinnerullu kingorna 1975-imiit akissarsiaqaatigalugu borgmesteriulluni. Taassuma saniatigut nunatsinni kommunit kattuffiata siulersuisuini ilaasortaavoq. Namminersornerulernialerattalu ataatsimiititaliami ilusilersueqataalluni aamma ilaasortaalluni. 1979-imi Inatsisartunut qinersisoqarmat qinigaasumut kinguartissaavoq, ukiorlu ataaseq qaangiummat kinguartissaaffini taarserlugu ilaasortanngorluni 1983-illu tungaanut ilaasortaalluni. Qinigassanngorteqqulluni kajumissaarneqartaraluaqaluni aatsaat 1991-imi Atassut tunuliaqutaralugu Inatsisartunut qinigassanngortippoq qinigaallunilu. Ukiuni siullerni parteeqannginnami tassa sulisarpugut isimmagu tamatta immikkut tunuleralugit. Soorunami innuttaasunut ajunnginnerusukkut tunuleralugu. Parteeqalernerata kingorna 78-imiussooq Atassut pilermat. Tassa uanga ilaasortanngorpunga. Tassunga patsisigaara isumaqarama taamanikkullu aamma ullumimut. Atassutip politikkia qanga kalaallit uanga nammineq misigisakka meeraaninni aammalu inuusuttunngorninni aammalu ukiuni siullerni kommunini sulininni. Taavalu kalaallit qanga qanoq oqassuugut periaasianut aammalu piumasarisartagaanut qanittuusut. Taanna uanga pingaartorujussuartut isigigakku tassa Atassummut taamaalillunga ilaasortaavunga. Ukiorpassuarni taamatut sulininni nuannaarutigisarsimavara partiit allat. Soorlu ajuusaarnartumik ilaanni imaattarami partii pivallaarlugu naak immaqa innuttaasunut pitsaanerusussaq tunulliunneqariarsinnaasarluni. Kisiannili partiimut ilaasortaagaluarlunga sapinngisannik tassa taanna pingaarnerpaatinniartarsimavara suna pitsaanerissava innuttaasunut aalajangiinersorleq. Taamaattumillu tamanna pissappat partiit allat tusaaniartartorujussuuakka pingaartumik aamma borgmesterinermut nalaani. Partiit allat isumaat tusaaniartartorujussuuakka una pillugu isummat saqqummiussat iluatinnaateqarsinnaasut. Nerriveeqqaanut ilillugu oqalliserinngikkaanni iluatinnaataa nassaarineqanngitsoorsinnaasaramik. Taamaattumik ullumimut tikillugu isumaqarpunga aammalu taamaattariaqartutut isigaara siunissami sulinermi. Partiimut Atassapput inni kialluunniit kiffaanngissuseqarfigalugu taanna pigisassaraa. Kisianni suleqatigiinnerminni partiimi suminngaanneeraluartulluunniit siunnersuutaa inissiarnersumik tigullugu aammalu oqalliseralugu. Oqaatsit marlussunnguit atorlugit saqqummiineq ilaanni ajornartarpoq sunarpiaq eqqarsaat tunulerineraa. Aatsaallu oqalliserillualernerani immaqalu arlaliulluni imaattornerani sammiviat ilaanni paasilluarneqarsinnaavoq. Taamaattumik tassa iluatinnartitsiortarsimavara partiit allat isumaat tusaassallugu taakkua saqqummiinniagaat periarfissaqartinneqarnissaat pingaartittarlugu. Taamatut oqarputit aatsaannguaq partiiqanngikkallarmat nammineq isummat taavalu innuttaasunut pitsaanerusussaq anguniarlugu suliniartarsimallutit. Partiiqalernerata kingornatigut aammalu partiit maannakkut ingerlatsinerat eqqarsaatigalugu, partiilersorneq qanoq illit namminerpiaq isumaqarfigaajuk? Ajorinngilara partiiqarneq. Kisianni mianersuutissaqarpugut aamma partiiqarnerup iluani. Partiipput ataqqillugu aammalu pingaartillugu taassuma siunertaa sulinitsinni atortussaruarput. Kisianni taamaakkaluartoq, tassa taanna pingaarnerpaajuvoq, partiit pingaarnerpaalissanngimmat. Tamatigorluinnaq sullitatta innuttaasut sullinnerani suna taakkununnga pitsaanerusussaasoq tamatigut qalliussooq. Partiit qallinngunngisaannassooq sullissinermi taama itsimi. Tassa taama uanga aamma taamatut sulisimavunga. Aamma nalunngilara partiiqatinnit ilaanni immaqa imatut toqqarlunga oqarfigineqarneq ajoraluarpoq. Ataasiarlunga oqarfigineqarnikuuvunga erseqqissumik oqassaguma ilaa. Soorlu tusaaniartaqaagit. Kisianni tassa taamatut aatsaavinnut oqarnikuuvunga. Paasinavianngilarput taakkua saqqummiinniagaat ilassinngikkutsigu, tusarnaanngikkutsigu. Imaassinnaavoq iluatinnaatilerujussuaq innuttaasunut saqqummiinniaraat taamaattumik. Kisianni annerusumik imatut isumaqarpunga partiimut tungaaninngaanniit ajorineqanngitsumik sulisimasut, soorunami ataqqivara aamma ataqqiuassavara. Kisianni tamatigut pingaarnerpaajuvoq sullitattunnut suna pitsaanerissava. Tassa tamatigut siulliussussaq. Taamatut ukiut 40 sinnerlugit naalakkersuinikkut suliaqarputit. Maannakkut qanoq annertutigisumik akuliusimagut assigiinngitsutigut naalakkersuinerup tungaatigut? Suli sinniisussaavunga Landstingimut, ilaasortarput taanna tassa ukiuni arlalinni piareersarlugu kommunikkoorlugu siorna qinigaasoq. Sinniisussaaffigaara siullertut. Taavalu aamma kommunalbestyrelsimi aamma ilaasortaammat. Aamma sinniisussaaffigaara. Taamaattumik malittariuarpakka sapinngisannik tassa suna tamaat malittaraara sukkulluunniit. Qanoq ilisamik pisariaqalissappat imaattoq. Sinniisuussaanera tunngavigalugu. Ukiut taakkua 40 ingerlaneranni, naalakkersuinikkut suliaqarninni suna pingaarnerpaatillugu suliniutiginikuuiuk? Assi qanoq oqassappat. Suliassat tamarmik pingaartarput. Inuit ilaannut soqutaanngitsutut ikkaluit. Taava allanut pingaarutilerujussuusinnaasarput. Isumaqarpunga suliaq annertuguni annertunngikkaluaruniluunniit sullinniakkanut qanoq pingaaruteqartiginera taanna pingaarnerpaasarpoq. Taamaattumik aalajangivissumik oqarsinnaanngilanga suna pingaarnerpaatut. Tamaasa pingaartutut isigisarpakka inunnut inuit ataasiakkaanngivilluni saaffiginnikkaangata nalunnginnakku taakkununnga inunnut pingaartorujussuusoq. Soorunami illoqarfitta uuma Narsap ineriartornera ukiorpassuarni malittarisimavara. Nunaqarfiusoq sulilerpunga. Qaqortup ataani nunaqarfigami. Aatsaallu 1959-imi april aallaqqaataani illoqarfittut statuseqalerpoq kalaallisut oqaatigalugu. Tassami illoqarfittut taaguuteqalerluni, inissinneqarluni. Taamaattumik tassa taama ilillugu eqqarsaatigigaanni ukiorpassuarni taakkunani nunaqarfiulluni illoqarfinngornermini aammalu ineriartornera. Taanna pingaartorujorujussuusimavoq sapinngisamik suleqataaffigissallugu inuit amerliartortut aamma suliffissaqartinnissaat, suut assigiinngitsorpassuit inissaqartinnissaat. Allatigullu atikkamikku aamma inuttut ajunngitsumik sullinneqarnissaat taanna pingaartorujussuartoq. Uanga isigisarsimavara tassa inunnut isumaginninneq pingaarnerpaatillugu taamanikkut kommunimi isersimagama. Ullorlu manna tikillugu taamatut isumaqartigoorluni. Agnete Nielsenip naalakkersuinikkut sulinermini ilisarnaatigilersimasaatut oqaatigisinnaavarput inoqatiminik ajornartorsiuteqartunik sakkortuumik ikiuerusussuseqarluni suleriartarnera. Sulissuarsimasutut nalilerneqarluni qallunaat naalagaaffiata saqqummiuliuttagaanik assigiinngitsunik pingasunik saqqummiunneqarpoq. Namminersornerullutik Oqartussat saqqummiuliuttagaat Nersunnaat saqqummiuralugu kiisalu Narsap Kommuniani qujassutitut taasinnaasatsinnik 1995-imi inuiattut ullorsiornerput eqqorlugu Narsami innuttaaninngortinneqarpoq. Ukiorpassuit sulininni soorunami aamma tussunngunarteqartarpoq assigiinngitsunik, kisianni aamma ukiut taama amerlatigisut sulilluni imminut naalakkersinnaaneq imaattorlugu immaqa inuit ilaat isumaqartarput misigittaat tusunga sapinngisamik imminut ilaanni tussunnguleraluarnissaagaluaq imaattoq. Kisianni siorna innuttaaninngortitaagama misigisaq angisoorujorujussuuvoq uannut. Tassalu miserratiginagu oqaatigissavara tassa annikitsumik tassani sapiliisaraluarpunga oqaaseqalerama. Aamma qujassutissara angeqisoq. Allamut ingerlatippara eqqarsaatikkut assut imaannaanngitsumik misigisimagama. Utoqqatseraluarpunga taamaanneq ajorlunga. Oqalunnera pisarnermik sulinngimmat. Kisiannili neriuppunga paasissagisi. Uanga misigisimasarpunga ilaanni aamma oqartarpunga. Misigisimasarpunga ilaanni Narsarmi soorluluunniit paarisutut ikkaanga. Utoqqaagunik inuusuttuugunik ilaa pingaartumik inuusuttunnguit malugiartarpakka ilassiarnerat. Qaqutigorsuaq unnukkulluunniit anillatuarlunga angerlaruma arlaata aamma tassa misigisimavara kisimiillutik ilaa unnutsigisut angerlaqatigissavakkit soorlu taama ittunnguilluunniit assorujussuaq misigititsisarput. Ataatsimut oqaatigalugu oqarsinnaavunga misigisimasarpunga Narsarmi ima ajunngitsugisumik soorluluunniit ilaa paarsisutut ittartut. Assorujussuaq tuppallernarpoq taamatut utoqqanngorluni nuannertigisumik innuttaasunik pineqartuarluni. Annii tamaannakkut Inatsisartuni kommunalbestyrelsimilu ilaasortamut kinguarsissuit inissisimalersimavoq. Taamaakkaluartorli siulersuisoqarfinni ataatsimiititalianilu assigiinngitsuni ilaasortaagami suli angalaartuarluni. Suliassaminilli marlunnik pingaarnerutitaqarpoq. Kræfti akiorniarlugu peqatigiiffiit suliniutaa aallartippoq 1988-imi, uanga uiga aamma kræftimik toquvoq 87-imi. Tassalu una tusartarakku Kræftens Bekæmpelse attavigisimavakka eqqarsaateqarlunga qanoq iliorluta nunatsinni pilersitsiniarnissaq eqqarsaatigalugu. Kisianni aasaq tamanna, upernaaq tamanna, upernariartornerani Pia Berthelsenikkut suleqatigiillutik aamma tassa taanna eqqarsaatigisimagamikkit aallartitsipput Kalaallit Nunaanni tamarmik katersuiniarnissarujussuaq nipilersorlutik allatigullu. Aamma taakkua misigisaqarsimagamik tassannganappaat. Tassa taakkua aallarnerpaat nunatsinni isumaqarpunga taama oqartariaaseq suliniarneq. Tassa nunarput tamaat taamani katersuiniarnerujussuaqarmat nuannersorujorujussuarmik aammalu aningaasarpassuit katersorneqarput. Taavalu misigisimavunga taanna qimappallaartinnagu taakkua suliaata malitsivanik taava peqatigiiffiliorutta iluatsitsinerissalluta. Taamaattumik tassa attavigisimavakka tappakua taavalu peqatigiiffiliornerit aallartipput. Danmarkimi Kræftens Bekæmpelseminngaanniit tikitseqarpoq. Taakkualu angalanera ilivatsillugu tassa ingerlajartuaarnerani peqatigiiffik pilersittarput. Narsami uagut peqatigiiffik pilersipparput september 21-ani 88-imi. Tassa siullersaagoq Kujataanngaanniit avannamut aallarnera ilivatsillugu. Tassa taamaalillutik peqatigiiffiit piartorput. Tamatumalu kingorna tassa aallarteqattaarparput. Inuit soqutiginnikkaangamik saaffiginnittarput uannut. Taavalu ilitsersuuttarpakka qanoq iliornissaannik. Ornikkusunnartaraluaqaat aammami ullumikkullu. Kisianni tassa nunarput anginermi akisunermillu angalaneq ajornartorsiutitta taanna ilagisarpaat. Avinngarisimanermi suliniarneq kiserliornalaartarami. Ilaanni ukiumulluunniit ataasiarlugit angallavigilaartarnissaa pisariaqartaraluarpoq. Imaat. Kisianni tassa ajunngitsunik massakkut isumaqarpunga ingerlalissalluta. Tassa taamaalillugu suliaq taanna ingerlavoq taamaattumillu uanga inanneqarama aamma tassa Kræftens Bekæmpelsemi akuersisimavunga isumaqarama Kalaallit Nunaanni, Kalaallit Nunaat Kræftens Bekæmpelse hovedbestyrelsiani ataatsimik sinniisoqartariaqartoq nunarput taama ilillugu. Tassa taamaalillugu hovedbestyrelsiani sinniisuuvunga. Siornaak 95-imiunnguatsiarpoq. Ja, siorna. 95-imi Kalaallit Nunaanni peqatigiiffiit tamarmik kissaat taamaalillugu qinigassanngorteqqikkama qinigaaqqippunga. Taannalu naappat tunuartussaassuunga. Immaqa aappaagu aappaaguaguluunniit ajunngikkuma. Peqatigiiffiit taamatut aallartiortorneqaramik kattuffiliortarput. Kisiannili aatsaannguaq oqaatsittut nunarput isorartorujussuuvoq. Tamanna tunngavigalugu aamma allatulaaq tassani peqatigiiffimmi imaluunniit peqatigiiffiit allatulaaq ingerlappasi, qanorpiaruna ingerlakkisi? Tassa ukiuni arlalinni eqqartorneqartarsimavoq kattuffiliornissarput. Tassani nunarput angeqigami immittunnut naapiffeqartariaqaratta. Kisianni tassa uanga nammineq eqqarsaatigisarsimavara kattuffiit nalunnginnakkit ukiorpassuarni peqatigiiffiit kattuffiit naapinniarnerminni aamma aningaasarparujorujussuarnik naleqarmat aammalu amerlaneq ajoramik aallartitat ataasiakkaavinnangajaasarlutik sumiiffinninngaanneersut. Aammalu uagut suliarput imaakkami kræfti akiorniarlugu peqatigiiffimmi. Sapinngisamik inuit qanillugit sulinissaq pingaartorujussuugami napparsimasut ilaqutaalu attaviginiarneqarnissaa pingaartorujussuusarami. Makkunatut peqatigiiffittut allatut ivinnginnatta allaassuteqaratta. Taamaattumik siorna 1995-imi upernaaq ataatsimiittaliorsimavugut ataatsimeersuarnitsinni Kangerlussuarmi. Inunnut tallimanut inuttalimmik. Uanga ilagaakka taakku. Tassanilu ataatsimiittaliami isumaqatigiissut ukiut ilivit upernaaq manna ataatsimeersuarnissamut saqqummiussassamik suliassinneqarpugut. Tassani tassa naammassillugu ima ilillugu siunnersuutigaarput. Nunarput pingasunngorlugu avillugu. Kujataa qeqqa avannaalu. Taavalu Thule Tunulu qeqqanut atassasut. Taava taamaaleriarlugu aquttulerparput Kujataani, qeqqani, avannaanilu. Qinersinikkut taakku pipput. Taanna siunnersuut akuerineqareermat. Taava qinersinikkut Kujataata aquttussaa, qeqqata aquttussaa, avannaatalu aquttussaa toqqarneqarput. Taamatut regionikkoortumik, nunap immikkoortortakkoortumik pilersitsinitta kingunerissavaa nuna tamakkerlugu ataatsimeersuartarnerit peqqissaajunnaarmata. Kisiannili regionikkoortumik. Taamaalillutalu aamma nunaqarfiit peqatigiiffiit, nunaqarfinni peqatigiiffiit aallartitaqartalissapput. Taama ililluta amerlanerulluta qanimut suleqatigiissinnaalerpugut. Taavalu regionip ilivani aqutsisoq angalajumagini peqatigiiffinnut. Akikitsunnguupput. Nallersuunneqarsinnaanngillat. Ataatsimeersuarnermi nuna tamakkerlugu imaattortut. Tassa taama ililluta imminnut qaninneerakasinngussuugut. Regionit taakku ataatsimeeqatigiit tassappat imminnut aalajangissavaat ukiut marloriartarimagini, ataasiartarimagini. Taavalu ukiumut ataasiarlutik regionit pingasut taakku tamarmik piffissaq aalajangersimasoq ataaseq ataatsimiittassapput. Sumiiffimminni. Oqaluuserisassat ataasiissapput. Piareersarneqarlutik ila. Soorlu ataatsimeersuarnerit. Taavalu taakku oqaluuserisassat oqalliserinerini pingaarneri telefonikkut imminnut atassuteqarnermikkut oqalliseralugit inaasartarsinnaallugit. Aaqqiinerup taassuma saniatigut nappaassuarmik eqqorneqarsimasut ilaqutaanik oqaloqatiginnittareersimasumik pikkorissartitsisoqarsimavoq. Taassuma siunissami pikkorissartitsisarnermigut oqaloqatiginnittartussat amerlisikkiartuaarsinnaassammagit. Peqatigiiffittaaq ingerlalluaqqullugit aallartinniartullu tunngavissaminnut tunngasunik saaffissaqartarniassammata peqatigiiffinnut siunnersuutimik atorfinitsititsisoqarsimavoq. Taakkulu Neriuffiup ingerlalluaannarnissaanut qulakkeerniartussaapput. Soqutigilluinnarlugu suliarisami aappaa imatut oqaluttuaraa. Taanna suliaq aallartippoq 1900, takuat ukiut 15, 16 matuma siorna. Tassa maani 70 missaani. 70-ikkut aallartilaarnerani. Taamanikkut KFUK Socialt Arbejde Danmarkiminngaanniit børneparkeringinik tamanna sioqqullugu 60 ingerlanerani pilersitsisimapput ataasiakkaani sinerissami, tassa makkua meeqqeriviit pinngikkallarmata. Fabrikkinilu sulineq ingerlalluartorujussuulluni meeqqat taamatut sumi imaattorfissaannik ikiuullutik. Taava aamma taamanikkullu malunnarsiartulersimagoq ilaqutariinnik ajornartorsiuteqartalernera, ilaatigut imigassaq aqqutigalugu, allallu assigiinngitsut aqqutigalugit. Taamaattumik una allivitsimi meeqqanut perorsaaviusimasoq taamanikkut imaattortussanngormat, unitsissanngormat, Fanny Troels Jensenimik atilik Kalaallit Nunaanni angalalluni naalakkersuisullu, tassa Inatsisartullu, ima kommunillu kattuffiat saaffigisimavai. Ikiuukkumallutik ila aningaasaliinikkut taama ittunut ingerlatsisoqarnissaa. Taavalu tassa taamanikkut kommunini tapersersorneqarlutik kommunit kattuffeqalernerata kingorna aallartippoq allivitsimi taanna imaattoq ilaqutariinnut qasuersaartarfik taama ateqarpoq. Tassa taakkua oqartariaqarpugut tassa KFUK Socialt Arbejde Danmarkimi aallartitaraat taanna. Kommunit suleqatigalugit. Tassami nunatsinni pisortat suleqatigalugit. Ullorlu manna tikillugu tassa Landstingilu taakkualu Danmarkimi assigiimmik aningaasaleeqataasarput. Kisianni tassa imminut pigaluunniit ingerlagoq. Aningaasallu sinneri tassani atugassat. Tassa nammineq pissarsiornittugut. Pissarsiariniartarparput. Inuit soqutiginnittut tapiinerisugut qinnuteqarlutalu assigiinngitsunik. Isumaqarpunga assorujorujussuaq pingaartuusoq tassa tuaagamimi nunatsinni. Ullumimut takusinnaavarput qanoq atorfissaqartinneqartigisoq. Tassa ippassaq aatsaat tikippunga soorlu oqartutit. Taqqavani ataatsimiikkatta. Nuannaarutigisarparalu uanga takusinnaasarakku arlalipparujussuarmik. Anaanat ataatalluunniit imaluunniit anaanat ataatarlu meeqqatillu taqqavaniittaramik. Ilaanni anaanat meeqqanilu, ilaanni ataatat meeqqanilu, ilaanni kisimiittoq aamma. Assorujussuaq pisariaqartinneqarpoq nunatsinni. Meerarparujussuusarput. Tassa tikitsisaqarpoq arlalinnik tassa ulluni makkunani meeqqat aqqanillit aqqaneq-marluk taqqavaniipput. Aammami atuartitsisaramik. Anginerusut kollegianut qanitsumik inissittarput. Taamaalillugu eqqissillutik tassani eqqissarsinnaasarput. Toqqissinissamik tungaanut. Massakkut ukiuni tassa makkunani Magnus Larsen, Provsti tunuarluta, tassa formandereerpoq taanna. Tallimaagut, naa, arfineq-marluugut bestyrelsimi ilaasortat. Taanna formanderput ukulluitsinermi assorujussuaq iluaqutaavoq, aningaasat tungaatigut pissarsiarniarnittut assut. Uanga kissaatigeqaara assut ingerlaannarnissaa massakkut pensionerpallakkaluarpoq. Assut kissaatiginarpoq suli aamma utoqqalinngeqigami suli suleqataatinneqarnissaa tassa toqqagaasaratta tunuleqarluta. Inuiaqatigiinni sullissisuni qaqugumitta naammagilissavaa? Suli peqqissutut misigisimatillunga. Aamma kisimiikkama aamma maani illoqarfitta iluani atorfissaqartinneqartartillunga. Isumaqarpunga pisinnaanera naapertorlugu atorfissaqartinneqarfigisakka taamatut suleqataaffigilukkukkit aamma uannut peqqinnarnerusoq. Taava allanngulaarlunga peqqutigisoq, qaqugu utoqqalissavit? Ila utoqqaasorujussuuvunga. Tassami 72-issaanut ingerlagunga, 71-inik ukioqarpunga. Kisianni qujanartumik soorlu oqartunga tassa peqqillunga pigama aammalu timikkullu ajoquteqanngivillunga soorlu niukkut avatikkut assigisaasigullu. Qujanartumillu aamma suli eqqarsartaatsikkut imminut misigisimanera malillugu malittaralluarsinnaallugu. Ilaatigut taava inuusuttut pisarpaannga anniit suli taamaapputit, qangatut innaavipputit, tassa tuppallernartaqaat taama ima. Pisinnaarujutillunga ikiuussinnaagama tassa suleqataarujussuuvunga atorfissaqartinneqarnera naapertorlugu. Soorunami aamma utoqqaligama unikkiartuaassuunga, kisianni maani illoqarfimmi aamma peqartaannarpoq, aamma inuit sungiusimaqigaminnga saaffigineqartuartarpunga, aamma tamakkua ingerlagallassapput. Imminut uanga ulluinnakkut inuunerma ilaatut. Taamak ulapputeqartigigaluarluni Narsarmiuittut naatsivimmi piffissaqarfiginissaa pingaartitaraa qitornani ikiortigalugit naatitsilerluni. Eqqarsaatiginut iluarsartariaqaleraangata eqqissivilluni naatsivimmini sulerujoorutaa iluarsaattarlugit.